Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita, ket naggapu iti pagayamtayo a nagpailinged iti Naga Nasiano, manipud Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely, naturedak no nakainumak, ken naturedak no lalaki ti kasangsangok, ngem kabutengko ni baketko. Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ti pagayamtayo a ni Siano ditoy programatayo. Dear Mr. Lonely. Rummuarka dita, Anton! Sangoennak! Naglastogka ngem takrotka met gayam! Rummuarka, ta agginnanuganto, ta ipakitam man kaniak ti kinamalalakim! Pangaasim, Siano. Agawidkan ta nabartekkan. Diakon palubosan a rummuar ni lakayko, ta amangan no ania pay ti mapasamak. Takrot ketdi ni lakaymo, a. Mabuteng kaniak, isu a saan a rummuar. Ammom met gayam a mabuteng kenka, ngem apay pay laeng a pilitem a rummuar? Nakalaslastog ngarud nga agsasao. Idi kunak nga agdinnanugankami, nagal-alud-od met nga immuneg dita balayan. Saankayo laeng siguro a nagkinaawatan gapu ta agpadakayon a nabartek. Kuneng ketdi ti asawam a, saan a makaaw-awat. Ay na, pangaasim ta agpakaturogkan, Siano. Agawidka ketdin. Nabartekka manen? Bassit laeng met a, baket. Pangikkat iti bannog. Apay a dimo maikkat ti kinaartekmo aya? Agkakapsutak ngarud, baket, no saanak a uminum. Nangankan? Saanakon a mangan. Uray ta nagpulpulotanak pay. Ala, mapanka ngaruden maturog. Ket diak kayat a sumanaoka. Wen kadi, baket. Ammom met ti kinasingpet toy asawam. Sipud pay ket amin a kayatmo ti masurot, saan aya? Mapanka maturogen, kunak. Dikan sumanao. Dinak urayen a makapungtot ta tibabek ta ngiwatmo. Ania manen ti inar-aramidmo idi rabii? Inar-aramid nga? Nagpukkapukkawka manen idiay balay da Anton. Kasano ket di met ngamin rummuar, nanang, di pinukkawakon? Ay, mangibabainka a talaga. Awisem nga aginumkayo. Inton mabartekka, pagsasawam metten. Isu ti immuna, saan a siak. Ay na, agrasonka pay laeng, Siano. Ay, kayatmo ta ipulongka ken ni Clarissa? Ay, saan a, nanang. Ammoyo met a naunget ti asawak. Ay, met la gayam. Apay ngarud a dika pay la agbalbaliw? Ania ngay ti baliwak? Ay, ti ugalim a. Ikkatem ti kinalaingmo nga aginum. Into ken nakainumkan, dayta la aghamhamon ti ar-aramidem. Ayan ni Anton? Apay, karitem manen iti dinnanugan? Ay, bartekko laeng daydiay. Ayabam ketdi ta aginumkami manen. Ania? Ayabam manen? Ay, saanen. Agayabkan iti sabali a kainumam. Ania ka la ketdin aya? Ayabam ketdi ni lakaymo, saankon a kariten. Saanka kadi a makaaw-awat? Agayabkan iti sabali a kainumam, kunak. No saanmo a kayat, di saan. Ti asawam la ngaruden ti malibre iti inum. Sika pay ti adda ganasna a makaunget. Uray saan a makaramraman iti libre nga arak ni lakayko. No ti kasukatna ket pagsasawamto met laeng no mabartekka. Pagbasuraam laeng iti agkakasakit a sao ti lapayag ni lakayko. Awan ketdi ti babainmo, a. Apay dayta arak? Aginumak, baket. Saan kadi a kinunak a dika agin-inum ditoy balay ta diak kayat? Awan ngarud kaduak nga aginum. Awan paginumak, baket. Awan bibiangko no awan kaduam nga aginum. Basta saanka nga aginum ditoy balay, no saanmo a kayat a patayabek dayta arak ken pulutanmo. Ala ngarud, baket. Pumanawak. Mapanak laengen aginum idiay balay da nanang. Nasiano, apay dayta arak ken nakamallukong nga awitmo? Ditoyak man nga aginom, Nanang. Na. Agunget met ngamin ni Clarissa no idiayak balay nga aginom. Ket, panagkunam, umannugotak met nga aginomka ditoy balay. Ania ket ni Nanangen? Alan a, palubosamdakon nga aginom. Ay, saan! Isardengmo ketdi ti kasta a panagin-inummo. Ania metten? Innak man laengen agbirok iti sabali a paginumak. Ania ti ar-aramidem ditoy, sika Siano? Kua, Mare. Adda kadi dita ni Pare? Adda. Apay aya? Ayabak koma ta aginumkami. Adda awitko a pulutan ken mainum, Mare. Nalipatam kadin ti inaramidmo ken ni kumparem? Pakawanennak koman, Mare. Diakton uliten ti panangkabilko ken ni Pare. Bartekko laeng daydiay. Paruarem koma ta agsaritakami iti nalapat. Naglaingkan? Kunam lan asinoka a mangmanmandar kaniak? Ania koma ngay ti pagsaritaanyo ken ni lakayko? Dumawatak iti pasensia. Agsoriak iti inaramidko iti napalabas. Ti kunam ketdi, awan mayat a makiinum kenka gapu iti ugalim. Agbalbaliwakon, Mare, uray kitaem. Paruarem ketdin ni kumpare tapno mamatika a nagbalbaliwakon. Diakon uliten ti inaramidko idi kenkuana. Ala, palubosak a rummuar ni lakayko, ngem saanmon nga ul-uliten ti inaramidmo kenkuana. Ta no ulitem pay ti mangkabil kenkuana, idarumkan. Wen, Mare. Promise, saankon nga uliten. Ala, paruaremon ni kumpare. Ay! Kumpadre Atakrod, rummuarka dita. Apay a pinanawannak ket madama pay laeng ti panagin-inumta? Adu pay ti arakko! Agawidkan. Sabali man ngaminen ti tono ti saom. Isu nga immunegen ni kumparem, ta mabuteng nga amangan no danugem manen. Apay ngamin a kontra-kontraannak ni kumpare, Mare? Alangan met a saannaka a kontraen, no madi metten ti turong ti saom. Saan ket a masuroan ti asawam a. Isu a saan a sumayaat ti biagyo, ta awan ammo ni lakaymo. Ket sika ngay, kastaka lattan nga agnanayon, bartekka. Inton mabartekka, saanmon nga ammo ti lawlawatem. Dimo pay ket ammon a ti laud ken daya. Ania saan nga ammo nga ibagbagam met? Paruarem ketdi ni kumpadre. Agawidkan kunak. No dika pay la agawid, iddepekonto silaw ditoy ruar ta maturogkamin. Saankanton nga umay ditoy, a? Ta saanen a makiinum kenka ni lakayko. Siano, bumangonka ditan ta mapanka aglaba iti pigadan idiay karayan. Diak kabaelan nga ilaba. Napigpigsaka a mangilaba kadagidiay. Madamdama bassit, baket. Aldawen! Ania pay laeng ti ur-urayem ngay? Inton awanton ti darang ti init, saka aglaba. Adda pay ngarud hangoverko. Maul-ulawak. Kayatmo ta sabuaganka iti danum tapno maikkat ti hangovermo, a? Aniaka metten, baket? Umayka pay ketdi ditoy abayko ta agiddata pay. Bumangonka ketdin! Dinak pagpungtoten, sika Siano! Nay, addaka met ditoy karayan nga aglablaba, Siano? Wen, Mare. Apay, ni baketmo ngay, saan nga isu ti umay aglaba? Pigadan ngamin dagitoy. Saanna a kabaelan nga ilaba. Saanmo met gayam a kabaelan ni baketmo? Saan a kabaelan nga. Nakakarkaritka no mabartekka. Paralabaka met la gayam iti pigadanyo. Ket, ania ngay ti dakesna? Under the sayaka met gayam. Ania nga under the saya met nga ibagbagam? Wen a, ta kabaelannaka nga ibaon-baon ni baketmo. Apay sika, saanmo a maibaon ni kumpare? Diak maibaon nga aglaba daydiay. Ken maysa, trabaho ti babai dayta. Isu ti kunana kaniak. Sabali ni kumpare, sabaliak met. Kunak man no malalakika, ta nakakarkaritka no mabartekka. Ngem under the sayaka met gayam. Talnaka man, Grace. Aglabaka ketdi met ditan. Dimo sangkaulit ti under the saya, ta kagurak a denggen. Addaakon, baket. Nakalabaakon iti pigadan. Ket, isampaymo a. Wen, baket. Nagsabaykami pay ken ni Mari Grace idiay karayan. Ket ania koma ita? Kankantiawannak, under-desayaak kano. Gapu ta aglabakan iti pigadan, under-desayan a dagus. Kasano ket nakakarkaritak kano? Ngem paralabaak kano met gayam iti pigadan. Ket isardengmo ngamin ti kinakaritmo a tapno didaka kantiawan. Saan met a ti kinakaritko ti rason. Ti panaglabak met iti pigadan ti rason no apay a kantiawannak ni Mari Grace. Saannaka a kantiawan no saanka a nakarit. Isardengmo ngamin ti kinalaingmo nga agbartek. Simmangpetka met gayam a naggapu idiay abroad, gayyem. Wen, gayyem. Ket, kumustaka metten? Ay, kastoy a, gayyem. Addan asawak. Sika kay? Awan pay ngarud, gayyem. Ay, lumakayda taon, ngem awan pay asawak. Ay, ket ania ngay ti ar-aramidem, pare? Aggunaykan a. Adda met ketdin ar-armek, gayyem. Ur-urayek laengen ti panangsungbatna kaniak. O, ket kasano ngarud? Agpainumkan a. Ay, ket wen a, pare. Dayta la gayam. Ngem saan a kayat ni baket nga idiay balay ti paginumanta. Idiay balayyo lattan ti paginumanta. Ay, ket wen a. Saan a bale, ta karrubata met. Ngem, idiayta rubayan nga aginum a, tapno saanta a makadisturbo. Ay, ket wen a. Alangan met nga idiayta uneg. Talaga a makadisturbotan no kasta. Aginumkami ken ni Nato, baket. Ti gayyemko a karrubatayo a nabayag idiay abroad. Ala, aginumka. Basta saan a ditoy balay, a? Ken saanka a mangdisdisturbo no sumangpetka a nabartek. Ta dayta ti kasursuronko. Wen, baket. Ammom met a nasingpetak. Uray nabartekak ket ammok met a denggen ti saom. Ay, no saanka laeng a nagaget nga agtrabaho, saanka koman a palubosan nga aginum ket. Madadael laeng ti salun-atmo dita. Kas nakunakon, sumadutak nga agtrabaho no saanak a makainum. Kasla awan gaganaygayat nga agtrabaho no saanak a makainum iti arak, baket. Ala, mapanka ngaruden. Ala, itagaymo gayyem. Dika kapuy-kapuy. Ammok a nakapuy ka iti babai. Uray kadi arak ket pagkapuyam met. Ne. Kasla madi ti tabas ti dilam a, gayyem. Apay, sakitem ti imbagak ket pudno met, a. Awan met respetom kaniak a gayyemmo. Laglagipem, siak ti agpapainum kenka. Apay, mano aya ti nagastosmo? Ta uray bayadak. Apay ti kunam, diak kabaelan ti gumatang iti inumek? Ay, madi gayam ti bartekmo, gayyem. Ammok la koma a kasta gayam ti bartekmo. Saanta la koman a nagin-inum. Gayyemka manipud high school. Ngem saanta pay a nagsango iti inuman. Ita laeng a naginumta. Ngem madi met gayam ti bartekmo. Ala, agawidka laengen, ta amangan no ania pay ti maaramidko kenka. Apay a pagawidennak ngay? Nakalas met ti ugalimon. Ala, no dimo kayat ti agawid, panawankan ditoy. Umunegakon dita balay. Ay, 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 ay! Agsublika! Kasasaoka pay laeng. Takrot ka met gayam! Ay! Rummuarka dita ta agpinnadesta no kayatmo! Ay, Nato! No talaga a malalakika, rummuarka! Takrotka! Isu siguro a dika makaarem iti babai, ta takrotka nga agarem! Immuneg la ngaruden iti balayda ti kainumam, ngem dika pay la agawid. Mangeg idiay balay ti laawmo. Ala, agawidkan! Mabiit laeng, baket. Kitaek man ti laing dayta a Nato. Oy, Nato, takrot! Rummuarka dita kunak met! No dika rummuar, uburek ti balayyo! Na, agawidtan kunak! Apay a tinibbabnak ngay, baket? Sumardengka nga aglalaaw wenno saan? Sumardengakon. Ala, awid! Awid! Wen, baket, wen. Agawidta ngaruden. Naku, nagsakit ti bibigko. iti panangtibabmo kaniak. Makadlawak sa, dua Domingon a dika naginom. Awan kainumak, baket. Ket maysa, mabainakon kadagiti kaarruba. Isu a saanakon a rumrummuar. Ta apay, ania koma ti pagbainam? Adda inaramidmo aya a kababain? Awan, baket. Ngem sika ti adda inaramidna a kababain. Ania ti kunam? Ulitem man. Ania koma ngay ti inaramidko a kababain, ha? Tinibabnak met ngamin idi naginumkami ken ni Nato. Nakitana gayam ti panangtibabmo kaniak, ket inistorianan kadagiti kaarruba. Isu nga under de saya ti awagda kaniakon ita. Lastogak kano, ngem maysa la a tibabmo ket sumardengakon. Saan a nakababain daydiay, Siano. Kitaem, gapu iti daydiay nga inaramidko, ket saankan nga aginom. Wen a ngem kababain, baket. Katkatawaandakon. Dayta ti maganab ti bartek a kas kenka. Saanak met nga under de saya iti panagkunak, Mister Lonely. Ay-ayatek laeng ni baketko. Ken patiek a no balsek, panawannak la ketdi, gapu ta nauyong ket ngarud. Kastan ket agyamanak. Toy pagayammo, Siano. Agyamanak, pagayam Siano, iti daytoy a pakasaritaam. Nasayaat met no isardengmon ti aginom, ta awan nasayaat nga itden ti arak. Saanka pay a makabirok iti kaapam, ken rumbeng laeng a saanmo a kabilen ni baketmo, ta saannaka met siguro a makabil no awan madi nga ar-aramidem. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti pakasaritaan ni Siano ditoy programatayo, Dear Mister Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Mary Ann Nalica. Iti direksion, Virgie Peclay. Sound effects, Joffer Anas Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Dear Mister Lonely. Dear Mister Lonely. Dear Mister Lonely. Dear Mister Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Vangie a taga Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, "Dear Mister Lonely, kayat koma met a paidrama ti pakasaritaak, ta ammok nga adda bassit adal a maagsaw dagiti naayat a dumdumngeg. Nagkallaysakami iti lalaki nga inayatko, ngem saan nga umdas dayta gapu ta adda kurangna." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Vangie ditoy programatayo, Dear Mister Lonely. Immaykami ta pagsasaritaantayo koma ti maipapan kada Brent ken Vangie. Gapu ta masikogen ni Vangie. Ania? Masikogen? Wen, isu a no mabalin, pagsimpaentayo ida. Ay, saan a mabalin. Saan pay a nakasagana ti anakko nga agpamilia. Hoy, sika, babae, dika man kundi sangit. Ta no dimo koma intulok, di awan koma ti kastoy a parikut ita. Ania? Agpadada a nagkammali. Isu a nasaysayaat no pagsimpaentayo idan. Ta nay, addanton anakda. Saan pay a kayat ni Brent ti agpamilia. Sika, Brent, apay a dika agsao? Husto ni nanangko, Lolo. Saanko pay a kayat ti agpamilia. Ket kasano metten ni Vangie? Ipasnayna ti sikogna. Ket siakon ti makaammo a mangpadakkel. Ania? Saan koma ngamin a kasta ti panagsasaom a. Imbes a bagbagaam koma ta anakmo, ngem konsensiam metten. Dayta ket apom ngamin a, basolna met laeng. Pagkallaysaentayo ketdi ida. Agkallaysadan, ta nasken nga itakder ni Brent ti dayaw ni Vanjie. Kablaawankayo ti panagkallaysayo, Vanjie, Brent. Agyamankami, Ariel. Sika, kaano met ti kallaysam? Awan pay girlfriend-ko agingga ita. Agsapulka met ngaminen, a. Awan gayam. Adtoy ti regalo kadakayo. Aha. Agyamankami, a. Brent, nagasatka. Gapu ta nasingpet ni Vanjie. Manangipateg a babai. O, sige, agpakadaakon. Sige, Ariel. Agyamankami manen, ha? Ex-boyfriend-mo sa met daydiay a lalaki. Ha? Ni, saan. Nagsasao. Kunam la am-ammonaka la unay. Nasinged ngamin a pagayamko ni Ariel. Apay ngamin a saan nga isu ti pinilitmo a mangikallaysa kenka? Ania? Total, naragsakkayo met nga agsarsarita. A kasla adda napalabasyo a diyo malipatan. Ania? Pangngaasim, Brent. Dimo dadaelen daytoy nga aldaw. Kallaysata. Isu a saan a maiparbeng dagita nga ibagbagam. Manang, kalkalpas ti kallaysayo iti asawam, ngem rimmuar met. Sapay rabiin. Kasarsaritana ita iti cellphone ti inana. Apay a dinaka insurot? Saanen a nasken. Ken nalabit nga importante ti pagsaritaanda nga agina. No siakto ti makiasawa, diak kayat ti kas ken ni Brent. Ha? Saankanto pay a naragsak kenkuana. Ania a saan? Agpayso met, manang. Kitaem man, nakalidlidayto pay ta rupam. Ha? Ammom, manang, no siak ti masurot, diak kayat a makikallaysaka ken ni Brent. Ngamin, kasla saan a makatakder iti bukodna a saka. Ha? Ngem, ala a. Sapay la koma ta naragsakkanto latta, manang. Nagadu ti regaloyo, manang. Sige, tulongannak nga aglukat. Ay, saan a. Rumbeng a ti asawam ti kaduam nga aglukat iti regalo. Saan a siak. Sige. Bay-anta pay la ngarud dagita a regalo. Ngem, masdaawak ta agingga ita, awan pay. Lilay. Manang, siguradoka kadi iti panangpilityo kenkuana a mangikallaysa kenka? Rumbeng laeng a, gapu ta addanton anakmi. Wen a, ngem, ania met dayta a lalaki? Kasla awan pategmo kenkuana. Ala, huston. Saanen a dayta ti pagsaritaanta. Tulongannak ketdin nga agkaraid idiay ruar, gapu ta nagadu ti wara idi kalman. Sige, manang. Kasano laengen ti biagyo no awan met natalged a trabaho, Brent? Awan pay ngarud masapulak, Lolo. Saan a bale, Lolo, ta adda met natalged a panggedak. Ngem rumbeng nga adda trabaho ni Brent. Gapu ta isu ti ama ti pamilia. Kasano no agpasngayka? Bay-anyo, Lolo. Mangsapulak iti panggedak. Rumbeng laeng. Ket kabayatan nga awan pay trabahok, agnaedak pay laeng idiay balay. Imbag idiay, ta saanak nga agbisin. Saanen a nasken, Brent. Uray kaskasano, saantayo met nga agbisin ditoy balay. Mabuisitak ken ni Lolom. Gapu ta awan panggedak, kasdiay metten ti bagbagana. Saanmo lattan nga italtalek ni Lolo. Diak kayat ti agnaed ditoy balayyo. Agnaedta laengen idiay balay. Saanko a mabalin a panawan ti kabsatko. Agmaymaysan ditoy balay no panawak. Adda met ti mannakibiang a loloyo. Isu ti kaduana. Ammom met a dita ballasiw a kalsada ti balay ni Lolo. Saankami met nga agkakabbalay. Basta diak kayat ti agnaed ditoy balayyo. No kayatmo, sumurotka kaniak idiay balay. Ngem no dimo kayat, makaammoka. Nasayaat met ta inawityo amin a regaloyo idi kasaryo. Sige, lukatantayon. Sige, Nanang. Lukatantayo. Lukatak man daytoy maysa. Wow! Nagdakkel metten daytoy a pariok. Sige, lukatantayo amin. Sige laeng, Nanang. Hoy, Banji, tangay ditoykayon nga agnaed. Amin a regaloyo, agpaay amin ditoy balay. Awan ti iyawidmo nga uray maysa. Nalawag? Nalawag met ngata kenka ti imbagak, Banji. Ania metten dayta, Manang? Kasano no awanak? Di pay kasta unay a rigatmon nga aglablaba? Sapay masikogka. Naimbag ngarud ta addaka a katulongak, adingko. Dinaka pay met tulongan diay asawam. Awan la ngarud trabahona. Ala, dikan sumanao. Agbalnawtan ta maisambut iti init. Apay ngamin a dita aramaten ti washing machine-yo? Saan a kayat ti katugangak. Nabuslon kano iti kuryente. Mano met la ngay ti makonsiumna iti kuryente? Ala, dikan sumanao. Ituloytan ti agbanlaw. Apay a nasken nga agayabka pay iti kaduam nga agtrabaho, Banji? Isu pay a pakpakanen. Ania? Ha? Kasta ti sawenyo, Nana? Idinto ta nabambannogak a naglaba iti murengyo? Lilay. Ha? Apay, asino kadi ti adda natalged a trabahona ditoy a balay? Saan kadi a ni manangko? Na, ta nakaritka. Awan respeto. Ay, pimanka met, manangko aya. Kaasika met, ta kastoy a klase ti pamilia ti nakaikamangam. Huston, Lilay. Sige, agawidakon, manang. Saanakon a mangan ditoy. Diay kanek koma, ipakanmon dita katugangam. Isu pay nga ilukmegna. Nita! Ops! Dinak gamden a saktan, Nana. Napigpigsaak ngem dakayo. Huston, Lilay. Papanawemon ta awanan bain a kabsatmo, Banji. Awan respetona iti nataengan a kas kaniak. Apay, rerespetuenka aya? Ha! No kasapulam ti respeto ti sabali, rumbeng ngarud nga ammom met ti agrespeto. Nagalas ti ugaliyo nga agkabsat. Kasla adda pagpannakkelyo, a. Brent, kastoy ngamin. Huston! Ala! Alaem amin a kawesmo, ta agawidkan idiay balayyo. Ania? Nangngegmo ti imbagak. Agnaedkan idiay balayyo. Brent. Tangay nagalas met laeng ti ugaliyo. Nasaysayaat laengen nga agnaedkan idiay balayyo. Manang, huston. Dikan agsangit. Ammom, Manang, kaykayatko a ditoykan balay nga agnaed tapno saanka a marigatan. Lilay. Mabannogka la ngaruden idiay opisinayo. Sa ita, mabannogka manen idiay balay ti katugangam. Kasanokan? Sapay kabulanamon. Lilay. Isu a nasayaat met ta pinapanawnakon ti asawam idiay balayda. Iti kasta, makainanaka iti trabaho. Lilay, agsakit ti tianko. Ha? Aganakak san. Sige, sige. Ipanka idiay ospital, Manang. Lalaki ti impasngaymo, Manang. Kitaem, nag-cute. Wen, Lilay. Lilay, inawagam kadin ni Brent? Wen, Manang. Ngem saanna a sungsungbatan. In-text ko, ngem diak ammo no nabasana, ta saan met a nag-text back. Oh, saanmo a panunoten ni lakaymo. Ta amangan no mabignatka. Lilay. Ti panunotem, Naipasngaymon ti anakmo. Adda ita, o, Manang. Ay, nag-cute. Wen, naragsakak gapu ta naipasngaykon ti anakko. Siakon ti nagbayad iti bilyo ditoy ospital. Mabalinyo kanon ti rummuar, kuna ti doktor. Agyamanak kenka, Ariel. Imbagka pay, ta immayka a dagus idi in-text ko a naganaken ni manangko. Wen a. Ala, intayon. Siakon ti mangbagkat kadagiti bagyo. Siakon ti mangubba ken ni baby, Manang. Sige, rummuartayo ngaruden. Ala, bay-amon, Vangie. Saanmo a panunoten ti asawam. Ta panagkunak, awan a talaga ti pategyo kenkuana. Lolo. Dika nagsangit, ta amangan no mabignatka. Lolo. Ngem sapay la koma ta agbalbaliwen ti asawam. Ket agbalinen a responsable. Lolo, nagbidduttayon sa met iti inaramidtayo. Saan a rumbeng a pinilittayo ni Brent a nangikallaysa kaniak. Gapu ta kasdiay ti maiparbeng. Rumbeng nga itakderna ti dayawmo. Ngem no kasdiay met laeng ti ugalina, bay-amon. Ipamaysam laengen ti imatangmo iti anakmo. Ngem sapay koma ta dumteng ti aldaw nga agbalbaliwen ni Brent. Agyamanak ta simmarungkarka, Ariel. Maasianak ngamin kenka. Saan a rumbeng nga baybay-annaka ni Brent. No dinaka maaywanan gapu ta kapaspasngaymo, siak ngarud ti mangaywan kenka. Ariel. Ammom metten ti gapuna, Vangie. Ngem dinak koma kagura, a. Bay-am latta a tulonganka. Dika agawan iti asawam. Ngem kayatka la a tulongan. Ta amangan no iti panagpasngaymo ket mabignatka. Agyamanak, Ariel. Ngem kababain met kenka. Dakkel a taktakmo ti kanayon nga ipapanmo ditoy balay. Awan parikut iti dayta. Ammok a agad-adal ni Lilay, ket dinaka maipaayan iti 100% nga atension. Isu a tumulongak. Agyamanak manen, Ariel. Kapaspasngaymo pay laeng. Ngem adda lalakim? Sige. Padasem nga idisso ta layatmo ken ni Vangie. Ta kitaem no ania ti mapasamak kenka. Brent, pumanawkan. Nangngegmo ti nakuna ni Vangie. Pumanawkan. Gapu ta awan serbim nga asawa. Naglastogkan a lalaki. No saanmo nga ay-ayaten ni Vangie, nasaysayaat laengen a saanka nga agpakpakita kenkuana. Ta awan serbi ti panagpakitam kenkuana no dangram met laeng. Kapaspasngayna, ngem dangram. Nagawan ket nga asimon. Sika ti pumanaw. Ta dinaka kapkapin-ano. Gayyemnak ni Vangie. Ngem ammok nga isakit. Ammok nga aywanan ken ipateg. Idinto ta sika nga asawana, awan bibiangmo kenkuana. Sige, Brent. Inkan. Ammok a saannak nga ay-ayatan. Isu a nawayakan a pumanaw. Saanak gayam a naragsak a nakikallaysa kenka. Isu nga ikkankan iti wayawaya. Pangngaasim, Vangie. Dika agsangit. Ariel, apay ngata a kastoy ti nagbanagan ti amin? No dinak kayat a talaga ni Brent, saan koma ngarud nga immannugot a nagkallaysakami. Ay, ania ngarud? Napasamaken. Ket idawdawatko a makaamiris koma. Ket ilimpionan ti biagna para kadakayo nga agina. Ariel. Dina ar-aramiden ti responsibilidadna kas asawam. Sa ita, dangrannaka, ta nakitana nga dato ti balayyo. Di ket agbain, a. Husto amin nga imbagam kenkuana, Ariel. Ket saanakon a mangnamnama kenkuana. Sabagay, sipud nagkallaysakami, rigat ti impalak-amda kaniak. nagbalinak a katulongda. Ken siak amin ti aggasgastos idiay balayda. Diak koma sakiten dayta. Ngem talaga nga awan panangipategda kaniak. Awan panangisakit ni Brent kaniak. Isu nga ita, ti laengen anakmo ti panunotam. Ket no agbalbaliw ni Brent, mabalin siguro nga ikkam iti gundawayna nga agsubli kadakayo nga agina. Ngem no awan panagbaliwna, pangngaasim, ta dimo itulok nga agdennakayo. Gapu ta sika laeng ti nakakaasi. Wen, Ariel. Talaga a kasta ti aramidek. Maysan a tawen ti anakmi ken ni Brent, Mr. Lonely. Ngem awan latta panagbalbaliw ni Brent. Kayatna nga agdennakami kas agasawa ngem diak itulok. Gapu ta ammok nga awan met panangipategna kadakami nga agina. Toy pagayammo, Vangie. Pagayam Vangie, agyamanak iti daytoy a pakasaritaam. Nagkallaysakayon ken ni Brent. Ket sapay la koma ta dumtengto ti gundaway a panunotenna nga addaanen iti pamilia. Ket sayaatennan ti biagna. Iti kasta, mabukel ti pamiliayo. Ket ala, ipamaysam ngarud ti pammateg ken atensionmo iti anakmo. Ket sapay la koma ta agbalbaliwen ti asawam. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Vangie a taga Nueva Vizcaya. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam nga agnagan iti Daniela a taga Isabela. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, addaanak iti boyfriend. Ay-ayatek la unay, ket impaayko ti amin a pannakaawatko kenkuana. Ngem dimteng ti diak ninamnama a puon ti panaglidayko." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Daniela ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. O sige, agkapeta latta, Bernard. Agyamanak. Panawanka biit, a, ta innak kitaen ni Lola iti siledna. Pukpukkawannak ngamin itay. Awan kadi ti sabali a mangaywan ken ni Lolam? Kayatko koma nga agkallaysatan. Awan ti sabali a mangaywan kenkuana no di siak laeng. Ta ni Insan Wilma ket adda met trabahona. Sapay no kasta nga umayak, ket diak latta masulo ti orasmo. Ta asikasuem latta dayta lolam. Pasensiakan, a. Ay, tunggal umayka salungkaran, ni lolam ti as-asikasuan. Kasta kadi lattan, agingga't ingga? Pasensiakan. Daniela! Ay, mabiit laeng, Bernard, a. Kitaek biit ni Lola. Sige, innakon. Ha? Awan met la orasmo kaniak. Daniela! Inkan. Pukpukkawannakan dayta ing-ingungotem la unay a lola. Disturbo. Pasensiaka koman. Innak la kitaen no ania ti kasapulanna. Apay kadi, Lola? Ania ti masapulyo? Nasakit ti bukodko. Agkubuak sa met ngaminen. Ay, kayatko a masahiem ti bukodko, apok. Ha? Ay, kua, Lola. Mabalin kadi nga inton madamdaman? Adda ngamin kasarsaritak idiay sala. Ay, ibagam nga agawiden. Lola. Alan, masahiamon ti bukotko, ta ni, ay, nagsakit. Hello, Auntie. Hello, Daniela. Kumustakayon ken ni Lolam? Nasayaat met, Auntie. Amangan met no dimmikar manen ti sakit ti pusona. Kaasina, saan met ketdi, Auntie. Ta as-asikasok a naimbag. Oh, nasayaat no kasta, kaanakan. Wen gayam, adda impatulodko a kuartayo ita nga aldaw. Inkanto iruar. Wen, Auntie. An-anusam ni Lolam, ha? Sika laeng met ti makaanus a mangbantay ken mangasikaso kenkuana. Nangruna ket agkabkabawen. Wen, Auntie, awan parikut iti dayta. Kuarta lattan ti ipawitko. Makaammoka a mangigatang iti kayatmo. Wen, Auntie. Agan-annadkayo a kanayon, ha? Uray dakayo, Auntie. Agan-annadkayo met ken ni Uncle. Wen, kaanakan. Ket agyamanak manen kenka. Gapu ta sika laeng ti makaanus a mangay-aywan ken ni Nanang. Wen, Auntie. Awan parikut dita, kunak manen. Ket namnamaenyo, aywanak a naimbag ni Lola. Sige, Lola. Agpainittayo ditoy paraangan, ta saan pay a napigsa ti darang ti init. Sika kadi ni Melinda? Saan, Lola. Siak ti anakna. Ni Melinda nga anakyo ket nabayagen a pimmusay. Pimmusayda iti daydi tatang gapu iti car accident. Ah, wen. Sika ngay, ania itayen tay naganmo? Daniela, Lola. Siak ni Daniela nga apoyo. Sige, agpainittayo latta, Lola, ah. Maymayat ditoy. Ta saan pay a napudot ti darang ti init. Naimbag nga agsapayo? Oh, Bernard. Asinoka itayen, barok? Sika kadi ni Rudy? Saan, Lola. Isu dayta ni Bernard. Kaayan-ayatko. Kumusta, Lola? Ay, Daniela, agdigosak koma. Agidadangka iti digosko. Wen, Lola, inton madamdama ta agpainitkayo pay. Ay, ita ti kayatko. Kasta kadi. Bernard, pasensiakan, ha? Asikasuek pay ni Lola. Barok, kayatmo kadi met ti agdigos? Ha? Ay, saan, Lola. Sige. Agsubliakto inton madamdama, Daniela. Sige, Bernard. Adda ni Lola iti siledna. Agbuybuya iti TV. Kastoyta kadi lattan. Awan pay orasmo kaniak. Saanta pay a makapag-date. Pasensiakan, Bernard. Ngamin, diak mapanawan ni Lola. Awan kadi ti kasinnublatmo a mangaywan ken ni Lolam? Tapno rummuarta koma met. Adda ni Wilma. Ngem kanayon a busy iti trabahona. Awan la ket ni Lolam ti as-asikasuam. Disturbo iti relasionta kas agayan-ayat. Bernard. Maumaakon iti kastoy a situasionta. Anak! Uminumak iti gatas! Adda ita. Paasikaso manen ni Lolam. Makapasuron. Melinda! Gatas! Mabiit lang, Lola! Tay gatasko! Inkan asikasuan ni Lolam. No ket umayka sarungkaran, paasikaso met dayta Lolam. Makauma. Sige, Bernard. No naumakan, mabalinmon ti agarem iti sabali. Daytay awan kainnagawmo iti orasna. Sige, rummuarkan. Manipud ita, ag-break. Melinda, kunak! Sige. Tay gatasko! Break tan no dayta ti kunam. Oh, adtoyen ti gatasyo, Lola. Nay, Agsangsakitkan sa met, Melinda. Siak ni Daniela, Lola. Nanangko ni Melinda. Apay nga agsangsangitka? Ngamin, nag-break kamin ken ni Bernard, Lola. Ti boyfriend ko. Ah, nag-break kayo? Apay? Ngamin, bay-anyo, Lola. Saanen a dayta ti importante. Apay ngay nga agsangsangitka? Ala, dikan agsangit a kasta. Ay, sige, sikan ti uminom dita gatas. Tapno sumardengkan nga agsangit. Naimbag a rabiim, Daniela. Agtugawak ditoy abaymo, a. Ay, addaka met gayamen, Mario. Kumusta ti trabahom idiay Manila? Nag-resignakon. Isu a nagawidakon ditoy lugartayo. Mangkitaak lattan iti panggedak ditoy. Ah, kasta kadi? Saanka kadi a makaturog? Ta addaka ditoy paraanganyo? Wen, nakaturog metten ni Lola. Isu a rimmuarak biit tapno agpaangin. Ay, wen gayam. Kumustakayon ken ni Bernard? Nag-break kami. Ne, apay ngay? Dinak maawatan. Awan kano ti panawenko kenkuana. Ta ni latta kano Lola ti ipangpangrunak. Ay, dinaka la ket maawatanen. Wen ngarud. Nasayaat met ta nag-break kami. Ngamin, naamirisko a diak gayam magustuan ti ugalina. A ti kayatna, isu lattan ti ayan ti atensionko. Sigud ngamin nga ipapaayko latta kenkuana ti pannakaawatko. Ngem awan met gayam pannakaawatna. Anian? Sabagay, sipud sinungbatak ti ayatna, manmano ti panag-date-mi. Ken no umay ditoy balay, ni latta Lola ti as-asikasuak. Ta kasano, ket agpaasikaso met diay baket a kasla dina kayat a kasaritak ni Bernard. Ammom, Daniela, uray kasdiay ni Lolam nga addan kabawna, ammona latta ti maiparbeng para kenka. Ha? Ket nalabit, nadlawna a saan a nasayaat ti ugali ti boyfriend-mo. Wen, saan a nasayaat ti ugali ni Bernard. Ta tunggal umay sumarungkar, dayta la reklamona ti ibagbagana. Nasayaat met no nag-break kayo. Makasarakkanto iti nasaysayaat ngem isu. Sabagay, husto ka. Ala, sumrekkan. Ta innak metten dita balay. Sige. Good night, Daniela. Good night, Mario. O sige, insan. Siakon ti mangbantay ita ken ni Lola. Agyamanak, Wilma. Nasayaat met ta adda orasmo ita ken ni Lola. Domingo ngamin ita. Awan serrekko. Ken awan pagnak. Saanka a makimisa? Inton malemton? O sige, rummuarak pay ngarud ta innak agatang iti masapsapul ni Lola. Kasta metten iti abastomi. Sige. Masabatta ni Bernard, Mario. Wen nga agpayso. Insukatnak gayam a dagus, Daniela. Ania ti sasaom? Pare Bernard, nagkuyogkami laeng ken ni Daniela. Awan nagkinnaawatanmi. No kasta, sadino ngarud ti papananyo ta nagkuyogkayo? Inkam gumatang iti agas ni Lola dita pharmacy. Ket, duakayo a mapan gumatang? Apay, nadagsen kadi ti agas a gatangenyo? Ta uray la duakayo? Pare, saanmo koma nga ikkan iti kaipapanan ti panagkuyogmi. Agurayka. Iti ania a gapu nga agpalawagkami kenka? Nag-break-tan, saan kadi? Isu nga awanen bibiangmo no nagkuyogkami man ken ni Mario. Intan, Mario. Kayatmo a sawen, saan a nasakit kenka ti panag-break-ta? Sika ti nangi-break kaniak. Ngem agyamanak unay. Ngamin, talaga a saanka a maikari kaniak. Saan gayam a sika ti kayatko. Ania? Ala, intan, Mario. Awan panawenko iti dayta a lalaki. Sige a, pare, inkamin. Apay ngamin a dimo sungbatan ni Mario? Ania? Ay, nainsan. Kasano a sungbatak ket saan met nga agar-arem? Ammom, nasaysayaat ngamin ti ugalina ngem ni Bernard. Ammok dayta. Ngem no ita, lipatek pay laeng ni ayat. Ngamin, adda ni Lola a pakaituonan ti imatangko. Ayos lang dayta. Basta mannakaawat koma ti boyfriend mo. Saanak pay laeng a maki-boyfriend tapno awanen ti pariko. Ni Lola, pukpukawanna ni Auntie Susan. Ay na, kimmaro manen ti kinakabawnan. Ala, inka mangtimpla iti gatas ni Lola, ta isimpak dagiti ginatgatangko. Wen, insan. Ania ti immayam ket rabiin, Bernard? Sorry, Daniela. Ngem ibabawik ti panag-break-ta. Ammok nga ay-ayatennak pay laeng. Agsinnublianta koma. Bernard, nag-break-tan. Ket diak kayaten ti makisinnublian kenka. Gapu ta mas napatpateg ni Lolak ngem iti sika a managimbubukod. Ha? Awan pannakaawatmo. Imbes a tulongannak, ngem maysaka pay a dadagsen iti kaunggak. Sorry. Ikarik, agbalbaliwakon. Sorry a talaga, Bernard. Ngem agsapulkan iti sabali nga ayatam. Gapu ta inkeddengkon a diak pay la makiayan-ayat ita. Daniela! Umayka man! Basahiyam toy bukodko! Sige, inkan, Bernard. Ay-ayabannakon ni Lola. Agawidkan. Ket ulitek ti imbagak. Saanak pay laeng a makiayan-ayat ita. Isu a mangkitakan iti sabali nga ayatam. Lola, agriingkayon ta uminumkayo iti gatas. Lola? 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 Ni, apay ngay, saan sa met nga umangangas? Sakit. Lola! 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 Auntie Susan, awan met ti naibagbaga ni Lola a nasakit kenkuana. Ngem saan met a nakariing. Basolko daytoy, Auntie. Daniela, dimo pabasolen ti bagim. Adda sakit iti puso ni Lolayo. Ket nalabit a dayta ti makagapu. Auntie. Ala, asikasuenmi dagiti papelesmi. Agawidkami dita Pilipinas. Sige, Auntie. Asikasuenyo koma a dagus ti panagawidyo. Ta kasla diak kabaelan. Agyamanak kenka, Mario. Ta sika ti nangtulong kaniak iti pannakaimasayag ni Lola. Asino koma ti tumulong kenka ngay no di siak a gayyemmo? Urayentayo ti isasangpet da Auntie Susan ken dagiti dadduma pay nga annakna, sakbay a maitabon ti bangkay ni Lola. Wen, sika ti masurot. Lola. Daniela, naammuak ken ni Wilma a pimmusay ni Lolayo. Makipagriknaak. Sige, agsarsaritakayo. Ta innak tumulong a mangisagana iti kape. Makipagriknaak, Daniela. Agyamanak, Bernard. Addaak latta ditoy a tumulong kenka. Saanka a panawan, Daniela. Nakitinnulong ni Bernard iti pannakaasikaso ni Lola, agingga iti naitabon, Mr. Lonely. Panangipaneknekna kano iti panagbalbaliwna. Nga uray idi 40 days ni Lola, ket adda latta a nakitinnulong. Agtultuloy ti panagaremna manen kaniak, ngem saanko latta a sinungbatan. Gapu ta amkek nga amangan no agsubli ti sigud nga ugalina a diak kayat. Toy pagayammo, Daniela. Agyamanak, pagayam Daniela, iti daytoy a pakasaritaam. Makipagladingitak met iti pupusay ni Lolam. Ket no maipapan ken ni Bernard, padasem nga ikkan iti maikadua a gundaway tapno mapaneknekam no talaga met laeng a nagbalbaliw. Ket ti amin a desision, adda latta kenka, pagayamko. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Daniela a taga-Isabela. Tampok ditoy programatayo, Dear Mister Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.